Ngasai ke hadirat Tuhan bisi enggau kitai ditu. Kitai nemu nama sehari tu. Ba serata dunya orang ngingat ke sehari tu. Sehari tu iya nya hari Pentikos. Hari Pentikos ti ngingat ke kuasa Roh Kudus bekereja. Hari Pentikos ti ngingat ke Roh Kudus nya mah Pemun gerija ditumbuh. Pemun gerija ditumbuh iya nya lebuh Roh Kudus datai datai ngagai Jerusalem. Ni chara iya datai? Kitai ulih muka tu dalam bup um, Kereja Rasul. Ya. Ba bup Kereja Rasul kitai ulih kitai ulih meda nya Okey, leka jaku Tuhan dia madah. Okey. Ba kerja rasul. Bab ti ke Bab ti kedua. Lebuh hari Pentikos nyau datai, semua sida ti arap begumpuru ba endur siti. Datai ngenyit bunyi utai ari langit ti baka munyi ribut puting beliung lalu bepangka ngisi semua rumah ti endur sida duduk nya. Semua rumah ti endur sida duduk nya. Utai ti baka daun api lalu pengari ba tengah-tengah sida. Ti bechabang lalu ingap genap iku sida. Ayat keempat. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Ayat ke Ayat kelima. Nyadi, nyadi di Jerusalem, lebuh maya nya bisi orang Judah ke angkun ke Allah Taala ke datai ari semua menua di dunya tu. Lebuh sida ninga munyi utai nya, sida lalu begelumuk, lalu semua sida tekenyit ati. Nama kebuah tengit ati ati? Laban genap iku sida bela ninga bala orang ke arap nya bejaku ngena jaku bansa sida. Sida balat alit ati sereta iran lalu nanya, Nama utai ke ditanya? Ukai enda semua sida nya bejaku tu orang Galili magang? Nya alai, nama kebuah kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu? Kitai tu datai ari menua Persia, Media enggau Elam, Mesopotamia enggau Judea enggau Kapadosia, Pontus enggau Asia, Prigia enggau Pambilia, Ejip enggau Libya semak Sairin, enggau temuai ari Rome nyengkaum orang Judah enggau orang bansa bukai ke udah masuk pengarap orang Judah. Orang ari Krit enggau Arabia, tang semua kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu madahka pasal pemesai pengawa Allah Taala. Semua sida alit ati. Sereta beba penemu. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Nama? Nama reti utai tu? Ayat 13. Tang sida bukai ngelese ku sida, sida tu mabuk. Sida bukai ngelese. Sida tu mabuk. Tang nama jaku Peter dia? Lebuh orang bukai nyebut sida tu mabuk, Peter lalu bejaku lalu madahka ya. Peter nyebut, udah nya Peter lalu bediri semak enggau 11 iku sida rasul bukai lalu enggau nyawa ti inggal sida bejaku enggau orang mayuh munyi tu. Kitai orang Judah enggau semua kita ti diau di Jerusalem, dinga ka aku, awak ka aku nusui reti tu ngagai kita. Ayat 15. Sida tu ukai mabuk munyi ti ko kita. Jam diatu baru pukul 9 pagi. Ngai nyadi ngirup arak dini hari, pagi hari. Tang iya ti bendar tu mah utai ti ko Nabi Joel. Nama utai ke sebut Nabi Joel? Tu utai ti deka digaga aku ba pengujung dunya, ku Allah Taala. Aku deka ngiri Roh Kudus atas semua mensia. Sida anak lelaki enggau anak indu kita deka benabi, sida pungka lelaki kita deka bejenera, lalu sida ti tuai deka bemimpi. Sigi amat lebuh maya nya, Aku deka nuang. Nama teka dituang ya? Roh aku. Ya. Aku deka nuang ke roh aku. Ayat 19. Aku deka meri tanda ari nya di langit enggau kelai di dunya. Darah deka tetumpah, api deka menyadi, lalu asap deka pegari. Amen. Kita ngetu dia. Tang nama utai ke dipeda kitai ba nya sehari tu? Iya ngingatka pengawa Hari Pentecost ti ngemun, ti ngepun, ti numbuhka gerija ti keterubah, the beginning of church. Church was born maya nya. Maya nya berapa iku orang ngagai ngagai upper room ngagai sadau? Berapa iku agi ingat berapa iku? 120 iku. Tang leka jaku Tuhan madah lebuh sida iya begempuru, sida iya begempuru satu ati, in one accord. Lebuh sida iya besampi dalam satu ati, nama reti satu ati? Reti nya satu runding, satu pengingin, satu utai ke deka, siti utai ke deka. Lalu lebuh dalam kuasa kesatuan nya, ya, reti nya nadai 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 utai nagang, nadai utai ti kakang ti enda arap, ti uh, runding ti bebelah bagi nyadika penekul kuasa Roh Kudus bekerja. Laban Roh Kudus tuchi, laban Roh Kudus nya beresi, laban Roh Kudus nya ya siku, ya deka meda kitai nya tuchi beresi siku dalam ya. Nama utai ti nyadi? Lebuh sida iya besampi, lebuh sida iya besampi, leka jaku ti dibacha kitai ba bab ti kedua tadi, ya, leka jaku ti dibacha kitai ba bab ti kedua tadi, nama utai dipeda sida iya? Baka api utai datai. Ya. The tongue of fire baka dilah api datai lalu inggap lalu nya ti mencurah, nya ti ngiri ngisi pengidup sida iya. Ti ngasuh sida iya ukai iya ti ke lama. Ukai pengidup Peter ti ke lama. Ya, ukai pengidup uh, uh, Rasul John ti ke lama, ukai Luke ti ke lama. Ulih kitai nyebut nama kitai? Okey ya? Okey, ukai Graham ti ke lama, ukai Ken ti ke lama, ukai Sherling ti lama, ukai uh, P, uh, Philip ti ke lama. Ukai Jimai ti ke lama, ukai Awon ti ke lama. Tang lebuh Roh Kudus bekereja ngiri kitai. Nama iya Roh Kudus. Sapa Roh Kudus? Roh Kudus iya nya Tuhan pu. Amen. Roh Kudus iya nya Tuhan pu. Lebuh iya ngiri kitai. Lebuh iya datai ngagai pengidup kitai. Ya. Iya bekuasa ba pengidup kitai. Amin. Nya alai leka jaku Tuhan madah kitai tu nyadika rumah Roh Kudus. Haleluya. Amin. Nyadika nama? Nyadika rumah Roh Kudus. Iya diau, Iya bekuasa ba pengidup kitai. Amin. Amen. Iya nama? Iya diau, Iya bekuasa ba pengidup kitai. Lebuh Iya diau, Iya bekuasa ba pengidup kitai, Iya nerangka sapa Allah Taala nya ba pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Iya nerangka nama? Nerangka sapa Allah Taala nya ba pengidup kitai. Tu disebut ba Injil John bab ti ke-14. Ya, ba Injil John bab ti ke-14 ti nyebut ayat ke-25 Utai nya udah ditusui aku ngagai kita lebuh aku Agi enggau kita, penyaup iya, iya nya Roh Kudus, deka diasuh Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita genap bengkah utai dalam genap utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah diajar Aku. Wow! Ayat ke 25, sapa agi Roh Kudus nya? Penyaup deka datai Roh pemendar, Iya datai ari Apai. Aku deka ngirumka Iya ari Apai ngagai kita, lalu Iya deka besaksika pasal Aku, ku Tuhan Jesus. Iya deka besaksika pasal Aku. Nama pengawa Roh Kudus ba pengidup kitai? Ya, lebuh iya tama ngagai pengidup kitai, iya nerangka sapa Tuhan nya ba pengidup kitai. Amin. Amen. Maya Pentikos. Lebuh Roh Kudus datai ngagai upper room, ngagai serat, ngagai seratus berapa? Seratus berapa? 20 iku orang nya. Ya, 120 iku. Lebuh Roh Kudus datai ngagai sida tiap iku sida ya. Tang sebedau nya, sebedau aku ka nerang ke tu, kitai macha ayat ke-8. Okey. Kereja Rasul 1 ayat 8. Arap kita muka nya engkah dia anak. Kereja Rasul 1 ayat 8. Nama tersebut ya dia madah. Laban nya bejaku ke pasal nama utai ti udah nyadi lebuh Roh Kudus datai ngagai sida iya. Okey, enggau tu aku ngemai kitai macha tu begulai. Okey, ba satu ba uh, Rasul satu ayat ke berapa? Ayat ke 8. Satu, dua, tiga. Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun atas kita, lalu kita deka nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata enggau Samaria, enggau enggau datai ngagai ujung dunya. Okey, leka jaku ditu madah Lebuh Roh Kudus datai ngagai sida iya, Roh Kudus nya te meri kuasa, meri urapan ngagai sida iya. Sebut leka jaku meri urapan. Meri kuasa. Nama utai ti nyadi ngagai 120 iku murid Tuhan dia? Lebuh sida ngagai upper room, kunchi iya tadi sida iya nadai bebelah bagi. Sida iya begempung in one accord. Ya, isi perati ku utai tu. Ba Mazmur 133, indah kitai belagu ke nya ba pemulan iya tadi. Lebuh kitai begempung, ya, ba Mazmur 133, nya lagu ke terubah tadi. Lebuh kitai begempung, ya, Tuhan deka mubuhka nama? Roh Kudus iya. Gamal iya dia dia madah iya nya baka minyak datai ngagai pala Arun. Ukai semina ngagai ragum iya aja, tang ngagai jubah iya penuh. Cuak Tuhan mencurahkan kuasa Roh Kudus iya. Haleluya. Nama titik nyadi ngagai 120 iku nya. Murid Tuhan. Kereja Rasul bab ti kedua. Lebuh Roh Kudus mengurapi sida iya, sida iya belabuh ngena leka jaku ti nyelai. Ya, belabuh nama? Ngena leka jaku ti nyelai. Tang penyelai nyelai iya, leka jaku ti nyelai iya ti enda difahami, iya ti enda ditemu ulih sida empu, sida empu, sida ti nyebut nya, ditemu ulih bepuluh-puluh iku orang ti datai ari indah beratus iku orang ti datai ari menua bukai. Berapa iti nama ti disebut dia tadi? Ya. Siti aja nama dipeda kitai pengujung nya tadi, Asia. Bisi menua Asia rek tadi? Ba Asia aja berapa iku, berapa iti bansa leka jaku. Enda nyebut ba ba uh, Egypt uh, ba uh, me, berapa iti nama tersebut kita tadi. Sebut aja nama Asia dia. Ya, bahasa Cina, bahasa Tambi, bahasa Iban, bahasa Laut, bahasa Kelabiat, bahasa Bedayuh, bahasa Kayan Kenyah. Ya. Semua Asia. Tang iya ti paling nyelai, leka jaku Tuhan madah semua orang dia faham utai ku sida. No, menyadi dalam Tuhan. Lebuh kuasa Roh Kudus mengurapi kitai. Ingat, siti ari tanda iya nya dilah kuasa ti nyelai. Jaku ti nyelai nya. Jaku ti nyelai nya enda difahami kitai, tang Allah Taala nemu iya, memahami iya. Amin. Lalu nya mega jaku Tuhan madah mega ngeringka roh ti di dalam nuan. Amin. Ngeringka laban iya direct komunikasi enggau Tuhan. Iya direct bejaku enggau Tuhan. Enda ulih difaham ulih kuasa pemetang ti ulih nyadika batu sandungan. Ti ulih napis iya. Ya, ti ulih napis iya. Kuasa pemetang antu apa nama sebut kita. Okey, utai nya nak nemu bahasa kitai nya. Laban nya direct link enggau Tuhan. Amin. Amin. Haleluya. Diri ke jari, sapa udah di udah bisi uh, bahasa dilah. Okey, mimit, okey bedau kita lagi besampi. Okey, kita besampi sapa deka diurapi enggau Roh Kudus Tuhan. Amin. Udah nya nama agi tanda kuasa utai ke dipeda kita dia. Utai dipeda kita dia, lebuh sida bejaku dilah nya. Lebuh sida iya ngeluarka urapan ti diberi ulih Tuhan nya. Dinga tu, orang ti enda faham ke sida iya, orang ti nama? Enda faham, enda nemu, nama utai ti ke orang. Ha? Orang tu mabuk orang nya ba. Nadai kala orang besemayang baka nya. Nama kesemayang baka nya? Tu baka orang ke gila-gila nya. Ni enda jaku nama jaku kitai ban becelukau jaku nya. Nemu jaku becelukau. Baka bunyi burung enda temu deh. Ya. Baka bunyi burung enda temu nama nya dah. Nama utai ku orang nya nadai nemu dah. Ya. Becelukau. Mayuh macam bahasa nak temu, enda nemu reti iya. Baka munyi burung. Tang Peter, ya, Peter, iya ti paling best ba Peter, iya, iya orang ti udu ka bejaku. Ya. Peter lalu berdiri. Ah, ingat ba satu John ti, uh, satu John uh, sa, uh, kerja Rasul. Kerja Rasul 1 ayat 8 tadi, ingatnya? Peter lalu berdiri. Lalu bejaku ngagai orang ti ngumbai sida nya mabuk dia. Ngagai orang mayuh nya dia. Ya, ngagai orang nama? Ngagai orang mayuh. Pama mayuh nya amat mayuh. Ba siti endur. Ingat tarik keterubah iya sida iya ba dikumbai upper room. Sebut upper room. Nama upper room dah? Ni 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 kayak nah. Okey. Okey, ba sadau. Okey, ba sida ba sadau. Orang bukai meda gentilang api. Nemu jaku gentilang api tadi? Orang bukai meda gentilang api datai enggau sida iya, mengurapi sida iya. Udah nya ninga orang bekebaruh di becelukau di baruh din. Ya bunyi-bunyi. Peter lalu angkat ngagai sida kin bediri ba mua orang mayuh. Ya. Nyangka dinga tadi sida disadau tang nama kebuah sida enu sampai ninga orang nya ngumbai sida mabuk. Nyangka empa pemayuh jaku orang nyin dedinga sida 120 iku nya. Bisi kita ninga? Empa mayuh orang dian ngumbai sida nya. Oh, nama orang nyin mabuk ka data nyin. Mabuk ka orang nyin apu nan nyelai meh jaku orang dian nah. Bendar meh orang nyin tadi. Peter nurun. Bediri ba orang mayuh. Pelaba aku dinga tu. Dinga tu. Laban orang bukai tepeda ke dilang api semua. Orang ngelingi rumah endur sida begumpuru nya bah. Orang ngeli orang datai tetarit ngagai nya. Tang laban sida enda faham, sida ngumbai nya mabuk. Tang sida udah bisi dia. Haleluya. Ninga di dua iti tu. Orang bukai tetarit meda utai ti benung nyadi nya. Tang sida iya enda faham. Sida iya enda nemu. Hei, nama utai dipelajar kita ditu? Tu utai dipeda kita ditu. Orang orang tetarit meda utai ti nyadi ba kitai ditu. Tang sida enda faham, enda nemu. Sida enda nemu nama reti utai nya, nama kebuah utai nya nyadi. Tanggungjawap kia iya nya kitai tu nerangka pengamat tu ngagai orang nya. Amin. Ngagai orang ti bedau nemu nya kuasa Tuhan nya. Tanggungjawap tiap iku kitai ti udah nemu. Nya alai kitai dikumbai penampak enggau garam. Nya alai kitai tu dikumbai ya udah diurapi enggau leka jaku Tuhan menyaksikan kebenaran Tuhan. Amin. Sebut menyaksi. Ya, menyaksikan. Amin. Nerangka, madahka pasal sapa Tuhan ngagai orang. Peter. Nama utai ti nyadi ba Peter? Lebuh iya diurapi enggau Roh Kudus Tuhan, iya bejaku, berapa iku orang, okey, berapa iku orang nerima Tuhan lebuh maya nya? Okey, ba kereja rasul, ba kereja. Okey, kereja rasul. Dua ayat ke 41. Okey. Aram ke muka nya lalu baca begulai. Ayat ke berapa? 41. Okey, Kerja Rasul 2 ayat ke 41. Amen. Okey, kita maca nya begulai. Okey, peda kita ba skrin tu. Okey, satu, dua, tiga. Sida ke arap ke pesan iya lalu dibaptisa kira 3000 iku orang ditambahka ngagai bala sida sehari nya. Wow. Eh, gambar ke jaku tu. Now, Peter bejaku. Peter bekhotbah. Urapan Tuhan ti datai ngagai pengidup iya. Orang nya ngelingi endur nya. Orang nya berapa? Ngelingi menua nya. Leka jaku iya ti nerima Tuhan aja 3000 iku. Ni orang ti bukai enda ninga. Reti nya mayuh endur nya. Tang lebuh iya bejaku, 3000 iku orang nerima Tuhan. Aku nanya kita, kati maya nya Peter bisi mikrofon? Nama kebuah 3000 iku orang sampai 3000 iku orang ditegu oleh Tuhan? Sapa ti bekereja? Dalam runding aku tu ti ti nyadi. Lebuh Peter bejaku, ambih orang ti ulih neninga leka jaku iya nyangka Haleluya! Bisi ninga belakang? Nadai entu terang iya. Nyangka bepuluh iku orang aja kini demua kini. Tang lebuh laban Roh Kudus bekereja, bekereja ngubah orang bepuluh hingga beratus nya, orang tu lalu madah ngagai orang nya nama utai nyadi laban tiap iku orang ka betanya ba. Amat enda? Nama nama utai nyadi dia? Nama orang nya bekunsi Roh Kudus bekereja ba orang nya, orang nya lalu terus nerima Tuhan ke. Orang nya bekunsi orang nya nerima Tuhan. Perati ke utai tu betambah betambah. Lebuh nuan besaksi, lebuh kitai bekunsi enggau orang. Ya. Lebuh kitai bekunsi enggau orang, Roh Kudus bekereja ba orang nya. Orang nya lalu madah ngagai orang bukai. Orang bukai nyin madah ngagai orang bukai. Orang bukai nyin madah ngagai orang bukai. Kuasa Tuhan nyadi. Baru-baru tau ba Sabah, ba Sabah. Aku ninga sida begumpuru minggu siti nya kemari lebih ari 20 ribu iko. 20 lebih ari 20 ribu iko orang datai. Siti stadium. Wow, ngena jaku bahasa. Sapa ti nerang ngagai orang nyin? Ulih kitai baka Peter? Ulih kitai baka Peter? Urapan Tuhan ngagai pengidup kitai, nya ti ngasuh kitai besemara. Nya ti ngasuh kitai meransang pengidup kitai. Madah ngagai orang pasal sapa Jesus tu. Amin. Pasal sapa? Pasal sapa Jesus. Siti da baik ku perati ke kitai. Roh Kudus, lebuh Roh Kudus datai ngagai pengidup kitai, Roh Kudus enda nerangka utai bukai. Ba ayat ke 13, 16 13. Tang lebuh Roh pemendal datai, Iya deka ngiring kita ngagai pemendal. Iya enda bejaku kediri empu, tang Iya deka bejaku ngenangka utai ti didinga Iya, lalu nusui ngagai kita pasal utai ti deka dipeda Iya. Nama reti leka jaku tu? Lebuh Roh Kudus atauka Roh Pemendal datai, Iya deka ngiring kita ngagai pemendal. Nama pengawa Iya? Ngiring. Ngiring kitai kini? Ngiring kitai ngagai pemendal. Lebuh Roh Kudus datai ngagai kitai, Iya ngiring kitai ngagai pemenal. Pemenal nya pasal sapa? Iya nya bejaku ke diri, iya enda bejaku ke diri empu, tang iya deka bejaku ngenang utai ti dininga iya lalu nusui ngagai kita pasal utai ti deka datai. Bejaku ke pasal nerang ke pasal sapa Tuhan ti ba pengidup nya. Amen. Ba pengidup iya. Nama utai ti ka datai? Pengujung dunya, hari kiamat, Jesus datai kedua kali. Amen. Bejaku ke pasal nya. Bejaku pasal pemenal nya. Lebuh roh pemenal datai ba kitai, nya ti ngasuh kitai besemarak. Bisi orang ninga aku? Tang enti nadai roh pemenal, nama timbal iya? Roh nama? Roh pemula. Tang lebuh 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 roh pemula datai ngagai kitai nya ti ngasuh kitai lembau. Nya ti ngasuh kitai Enda nemu utai laban nama pengawa roh pemendal? Nipu, apai penipu. Iya apai pemula. Iya apai pencuri. Ah, nipu pencuri menya dah. Ya. Amat enda? John 10:10. Ya, mencuri, munuh, ngerusak. Apai pemula. Jesus datai meri pengidup-pengidup ti meruan. Tang Roh Kudus nya ti menerang madah ngagai kitai pasal pengidup ti meruan nya. Amen. Lalu nya ti ngasuh kitai ti diurapi enggau Roh Kudus Tuhan besemarak deka madahka pasal pengamat tu ngagai orang bukai. Enti enda, jaku iya madah baka enggau orang mayuh nya tadi, nama utai munyi nya? Nya orang mabuk nya. Reti jaku nya iya enda nemu utai. Ya. Tang iya ti nemu utai nyebut Jesus tu pengidup aku. Kena aku. Amen. Tu pengidup aku Tuhan. Kena aku. Awakka Tuhan terus ngena pengidup kitai. Awakka Roh Kuda, Roh Kudus Tuhan terus bekerja dalam pengidup kitai. Amen. Terus bekerja dalam pengidup kitai. Bapa hari tu Bapa hari tu aku enggau orang uh, training yang jadi facilitator ba Hagai. Okay. Tang tahap training tu, wow. Begaruk pala. Diberi ngaga besi um, lesson plan mega dasuh orang gaga. Udah nya praktikal terus. Praktikal semua ngakim megang, beri mak megang. Okey, mak aja nama utai patut diubah. Dia dia. Tang simpul semua utai tu. Okey. Amat baka orang laban orang ke ngelatih nya, nya orang ti top top CEO. Okey, enti nya dah bayar naka pemayuh duit nya tang laban uh, hagai ti mayar nya. Ya, laban orang nya ti gawa dia dia. Tang simpul semua tu dalam tahap utai ke diajar nya, simpul semua utai tu kenu ko sida iya madah. Enti nadai Roh Kudus dalam semua utai ti udah kena nyikap kitai tu, nya semina pulai ke penemu aja, enda pulai ke pengidup. Dalam semua utai, utai ke diajar kitai tu, tu manah kena ngena jam ke kitai. Tang, dalam semua tu mesti bisi Roh Kudus, Iya ti meri pengidup ngagai kitai. Amin. Amin. Wow. Nya alai sida Iban madah. Okey, nama banding tu enggau sekular. Enggau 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 sekular. Laban orang tu bala CEO ngajar bala CEO bukai. Okey, ngajar bala manager bukai, ngajar bala tanya bukai. Tang nama bida tu enggau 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 dalam rohani kitai? Kitai bisi Roh Kudus ti meri pengidup. Amin. Ti meri nama? Ti meri pengidup. Oh, haleluya. Tang kemari, udah habis kemari, tumu aku tinduk kemari. Lelak amai-amai. Runding lelak, isi lelak. Kadang-kadang semina ulih makai jap zup pulai tinduk. Tang utai ti ku aku dajal pagi tu iya nya kitai ngandal ke Roh Kudus bekereja ba pengidup kitai. Amin. Amin. Lebuh bisi Roh Kudus ba pengidup kitai, dini-dini kitai Kini-kini kitai. Peratilah ke jaku dua iti tu. Dini-dini kitai. Kini-kini kitai. Ya. Dini iya nya endur kitai ke dia. Kini-kini iya nya kini ke tuju kitai bejalai. Lebuh kitai bisi Roh Kudus Tuhan enggau pengidup kitai dia. Iya ti nyadi ke roh pemendar, nerangka semua pemendar ngagai kitai, ngiring kitai ngagai semua pengamat, ngiring kitai ngagai semua pengamat, lalu ukai nya aja, iya mega ngingatka kitai, sebut laki jaku ngingat, ngingatka kitai pasal Pengamat leka jaku Tuhan ti meri pengidup ngagai kitai. Ya. Laban nya disebut leka jaku Tuhan madah ngagai kitai ba Injil John. Okey. Ayat ke-14 um, bab ti ke-14 ayat ke-26. Okay, ba pengujung iya, lalu ngasuh kita ingat ke semua utai ti udah diajar aku ngagai kita. Iya ngingat ke kitai. Enti enda pengidup kitai ya ya aja. Enti enda pengidup kitai nama utai ke dikingat ke kitai. Enti kitai nadai leka jaku Tuhan, kitai ngingat ke utai bukai. Aram kitai bediri. Haleluya. Amen.